ʻOia mau, te mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārereiraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e fāriʻi mai ā tō mātou tāpaʻo aroha ia tātou, tātou e ʻāmui mai nei i teie taime, i roto i tā tātou faʻanahoraʻa o te miniti o te parau mau, e tē ʻī nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, i te māuruuru atoʻa, nō te mea hoʻi ē ʻua nehenehe ā tātou e fārerei i teie nei hora i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau mahana piti atoʻa, mai te hora 1 faʻaoti atu i te hora 2, i roto ia te tahi mau tumu parau tā tātou i ora mai na, i tuatāpapa mai nei ʻo tā tātou ā e tāmau nei i te tuatāpapa, e nō reira mau taeaʻe, mau tuahine, te mau vāhi atoʻa, te reira ʻoutou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa i teie hora, fāriʻi mai ā tō mātou tāpaʻo aroha ia tātou i tō tātou fārereiraʻa, e tē ʻoaʻoa nei tō māua ʻāʻau, māua i roto i tā tātou pū haʻapūrororaʻa, ʻoia hoʻi tō tātou taeaʻe Mauna, māua ia tō tātou rauti, tō tātou rauti i teie hora faʻataʻahia, nō te rautiraʻa mai ai tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira te vāhi te reira ʻoutou i te faʻaroʻo tāmau noa raʻa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, tauʻahia atu ai teie faʻanahoraʻa nā tātou, mau taeaʻe here ē, ʻia ora na maitaʻi tātou, i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei faʻahou raʻa, e mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe ʻo rātou e mātaʻitaʻi mai nei, nā niʻa hoʻi teie tahua natirara tā tātou, ʻoia hoʻi te Centre Média, tā tātou Facebook ānei, ʻaore rā i te parau nō te YouTube, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻoutou atoʻa, ʻia ora na maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie hora. Tā tātou nūmera niuniu mātau maitaʻihia tātou, mai te peu e nehenehe ʻo hinaʻaro ʻoutou i te niuniu mai i roto i teie faʻanahoraʻa nā tātou. E fāriʻi atoʻahia tā tātou ia nūmera 40 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tā ʻoutou mau niuniu. Nō reira, i tā tātou e haʻamaoro i teie hora, haere tātou i roto i te parau o te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, e nā mua rā tātou e tomo ai i roto i tāna parau, pure tātou i tō tātou Atua, faʻahaʻehaʻa noa tātou i tō tātou mau ʻāʻau, pure ʻāmui anaʻe tātou. Te Atua, tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe e te ao ra, tē hinaʻaro nei mātou i teie hora i te haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoe, nō teie fānaʻo tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, nō te heheu faʻahouraʻa mai i tā ʻoe parau, e ʻua ʻite mātou i te Atua ē tē vai ra te ʻōtiʻa, i roto i tō mātou māramaramaraʻa, i roto i te paʻari o tā ʻoe parau, e tē hinaʻaro nei mātou i te Atua ē nā mua roa e te tāparu ia ʻoe ʻia tāmā ʻoe i tā mātou mau hara, ʻia pārahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo nā ʻoe tō mātou ʻorometua e arataʻi ia mātou, i roto i tā ʻoe parau mau, haʻamoʻa atoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, nō te mea hoʻi ē tō parau na, te parau mau. Tā mātou ia pure, tā mātou e pūpū atu nei i roto i te iʻoa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻĀmene. Nō reira, terā, mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou ʻīrava mātāmua roa tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo mai tātou, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou mau Pīpīria i roto i tō ʻoutou ʻumu rima, roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, taiʻo mai ia tātou i roto i te mau ʻīrava ʻōmuaraʻa, te mau ʻīrava ʻōmuahia mai tātou i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, nō te tātararaʻa ia i tā tātou tuatāpaparaʻa o teie nei mahana, i roto ia te ʻApotarupo i te pene 4, taiʻo mai tātou i te ʻīrava mātāmua roa, e muri aʻe i taua mau parau nei, hiʻo atu ra vau e inaha, ʻiritihia aʻera te hōʻē ʻōpani i niʻa i te raʻi, e te reo mātāmua tāʻu i faʻaroʻo mai te pū ra ia, i te parauraʻa mai iāʻu, i te nā ʻōraʻa mai ē, ʻa haere mai na i niʻa nei, e nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe i te mau mea e tupu e tiʻa e a muri nei. Tē parau nei tātou ē, teie te Atua e hinaʻaro nei faʻaʻite iā Ioane i te motu nō Patamo, i te mau ʻohipa tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia ʻite ʻoia, ʻia ʻite tātou e tupu i roto i tō tātou anotau. Nō reira, terā ia, e ʻia hoʻi mai ia tātou i roto i te pene 5, ʻApotarupo i te pene 5, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua parau mai ra te hōʻē o te mau peretipitero iāʻu, ʻeiaha e ʻoto, inaha, tei te riona o te ʻōpū o Iuta, tei te huaʻai o Tāvita ra, ʻua riro iāna i te hehe i taua puta ra, e te vāhi hoʻi i nā tāpaʻo tāʻati e hitu ra. E faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou e te mau tāpaʻo tāʻati e hitu o tā tātou i tuatāpapa mai i roto i te mau mahana tā tātou i rātere mai, e te mau tumu parau o tā tātou i faʻahiti na i roto i te oraraʻa, ʻaore rā i roto i te parau tohu. E i teie hepetoma, mau taeaʻe, mau tuahine, i teie mahana, e hiʻo mai ia tātou i te tahi tumu parau faʻahiahia roa, ʻoia hoʻi te tāpaʻo hopeʻa ia o nā tāpaʻo tāʻati e hitu, e parau ia tātou ē, te tāpaʻo tāʻati hitu, tā tātou ia e tuatāpapa, nō te pūʻohuraʻa ia i te parau i arataʻihia mai tātou, nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu. ʻUa ʻite tātou ē te nūmera hitu, e parau paʻi ia tātou ē te nūmera terā a te Atua, te nūmera maitaʻi terā a te Atua, e teie mahana, haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea hoʻi ʻua nehenehe tātou e te Atua e faʻatomo ia tātou i roto i teie tāpaʻo tāʻati nūmera hitu. E ʻia taiʻo mai ia tātou i tā tātou mau ʻīrava, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 6, tāʻu ia e faʻaitoito faʻahou ia tātou. ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 15, e tae atu i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 15, e te mau ariʻi o te ao nei, e te mau taʻata rarahi ra, e te mau taʻata taoʻa, e te mau tāpena rarahi, e te mau taʻata mana, e te mau tītī, e te mau tiʻamā ra, tāpuni anaʻe atura i roto i te mau ana, e i roto i te mau mato, e te mouʻa ra, e ʻua parau atura te mau mouʻa e te mau mato, ʻa maʻiri mai i niʻa iho ia mātou, e huna ia mātou ʻia moʻe ʻē atu te mata o tei pārahi i niʻa iho i te terōno ra, e te riri o te ʻĀrenio ra. ʻĪrava 17, tē nā ʻō ra ia tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua tae hoʻi te mahana rahi o tōna ra riri, e ʻo vai te taʻata e mou. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻo vai te taʻata e mou i mua i te riri ʻuʻana o te Atua, te uiraʻa ia e uihia ra, i roto i teie taiʻoraʻa nā tātou, terā ia parau ē, qui peut subsister, ʻo vai te nehenehe e tiʻa atu i mua i te riri ʻuʻana o te Atua, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻo vai teie mau taʻata e parauhia ra i roto i te ʻīrava, te mau taʻata rarahi, te mau taʻata taoʻa, te mau tāpena rarahi, te mau taʻata mana, te mau tītī, te mau tiʻamā, tāpuni aʻera rātou i tō rātou i roto i te mau ana. ʻO vai paʻi te reira mau taʻata? Tē haʻapāpū ra tātou i teie hepetoma maʻiri aʻe nei ē, terā ia mau taʻata ʻo tē vaiiho i te Atua i rāpae, terā ia mau taʻata tei ʻore e fāriʻi i te ʻevaneria mure ʻore a te Atua. Terā ia mau taʻata tei faʻaʻiʻita i tō rātou ʻāʻau, terā parau ʻiʻita, terā ia parau e endurci, haʻiʻiʻita tō rātou ʻāʻau i te ʻevaneria mure ʻore a te Atua. ʻOre rā rātou e fāriʻi i te Atua, ʻo rātou teie e parauhia ra i roto i teie ʻīrava, ʻo rātou tei ʻore i ʻahu i te ʻahu parau-tiʻa, tā tātou i tuatāpapa na i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, e ʻo rātou tei ʻore i faʻaʻahuhia i te Atua i te ʻahu teatea. ʻEiaha nō te mea ʻaita te Atua e hinaʻaro e faʻaʻahu ia rātou. ʻOia, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te ʻahu parau-tiʻa, nō vai? Nō te mau taʻata atoʻa. Teie nei rā, eʻita atoʻa te Atua e nehenehe e faʻahepo ia tātou i roto i tā tātou māʻitiraʻa. E ʻo rātou tei fāriʻi i teie ʻahu parau-tiʻa o te Metia, ʻoia, e parau paʻi ia tātou ē, ʻo rātou tei fāriʻi ia Ietu i roto i tō rātou oraraʻa, ʻo rātou ia tei fānaʻo i te parau nō te maitaʻi, nō te ora mure ʻore, e te faʻaitoitoraʻa ia tā te Atua nō tātou i te mau mahana atoʻa, ʻia fāriʻi tātou iāna, ei Fatu, ei Faʻaora, ei Ariʻi nō tātou. E ʻia fāriʻi anaʻe tātou iāna, e vehihia tātou i te ʻahu, e tē tīaʻi nei ia tātou i teie taime i te parau nō te aha, te parau ia nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e tē hinaʻaro nei au e haʻamanaʻo ia tātou ē, i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 7, tē faʻahitihia ra te parau o te ʻevaneria mure ʻore. E aha te ʻevaneria? Te ʻevaneria, e ʻere noa ia i roto i te parau terā manaʻo ē, ʻua pohe ʻo Ietu Metia. E ʻere noa te reira te ʻevaneria. Te ʻevaneria, ʻoia hoʻi, te parau o te pohe o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, te parau atoʻa rā nō tōna tiʻafaʻahouraʻa, e te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 15, nō te aha rātou e haere i roto i te ana, nō te tāpuni ia rātou, nō te mea, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Eʻita rātou e hinaʻaro e ʻite i te hanahana o Ietu Metia. Eʻita rātou e hinaʻaro e ʻite te pūai rahi, te mana rahi o te Atua, e horo rātou i roto i te ana, e ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava raro mai, te ʻīrava 16, tē parau atoʻa ra te ʻīrava ē, e parau rātou i te mato ʻia maʻiri mai i niʻa iho ia rātou, tōna auraʻa, e ʻimi rātou i tō rātou iho pohe. Nō te mea ʻaita rātou e hinaʻaro e ʻite i te hanahana o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira, te ʻevaneria, mau taeaʻe, mau tuahine, tei roto atoʻa ia terā manaʻo ē, te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E tōna auraʻa, mai te peu e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻEiaha, haʻapāpū faʻahou roa vau. ʻEiaha terā parau mai te peu. Terā rā manaʻo, e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e hinaʻaro Ietu e fārerei ia tātou. Nō te mea haere mai ʻōna i te ʻī ia tātou. E te reira te manaʻo, e au ia tātou ʻia māramarama. E tē parau ra te ʻīrava 17 ē, e ʻaita e taʻata e nehenehe e tiʻa atu i mua i te riri ʻūʻana o te Atua. ʻAita roa atu e taʻata e nehenehe e tiʻa. ʻO vai te nehenehe e tiʻa i mua i terā riri ʻūʻana o te Atua? E parau ia vau ē, ʻo rātou anaʻe ia tē fāriʻi i te parautiʻa o te Atua, nā roto ia Ietu Metia. ʻO rātou te nehenehe e ʻite mata roa, nō te mea hoʻi ē tē tīaʻi nei rātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, e te reira te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou. Faʻahaʻamanaʻo noa ra ia ia tātou i teie mau parau, ā. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, ʻApotarupo i te pene 7, e taiʻo mai ia tātou i nā ʻīrava e maha mātāmua, ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. I muri aʻe i teie mau parau, ʻite atu ra vau i te toʻomaha puʻe merahi, i te tiʻa-noa-raʻa i nā hiti e maha o te fenua nei, i te tāpeʻaraʻa i nā mataʻi e maha o te ao nei, ʻia ʻore te mataʻi ʻia farara i niʻa i te fenua nei, e te tai, e te mau rāʻau atoʻa nei. E ʻite atu ra vau i te hōʻē merahi, te hōʻē merahi ïa i te aʻeraʻa i niʻa i te hiti o te rā, e tei iāna ra te tāpaʻo o te Atua ora. ʻUa piʻi hua mai ra tāna reo i nā merahi toʻomaha ra, tei hōroʻahia mai te mana nō rātou ʻia rave i te fenua e te tai, nā ʻō mai ra, ʻeiaha na e haʻuti noa atu i te fenua, e te tai, e te mau rāʻau atoʻa. ʻIa hope rā te mau tāvini o tō tātou Atua i te tāpaʻohia e mātou i tō rātou rae. Tē māramarama ra ia tātou i ʻō nei ē, teie te tahi merahi ʻo tei tiʻa ra i te pae o te hitiʻa o te rā. Mau taeaʻe, mau tuahine, te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, e hoʻi mai ʻoia, ʻia au i te parau a tō tātou Atua i te pae o te hitiʻa o te rā. Teie merahi e parauhia ra i ʻō nei, ʻo tē faʻaue atu i nā merahi e maha, ʻo tē tiʻa ra ʻo nā poro e maha o teie nei ao, ʻo Ietu Metia, teie e parau nei ia rātou, heru ʻoutou i te parau paʻi tātou ē, i te, nā hea ra, e aha ra te parau e roaʻa mai i teie taime, heru ʻoutou i te hāmani ʻino i te fenua. Nō te mea ʻaita te reira hora i tae atu ra. E tē parau ra te ʻīrava 3 ē, nō te mea e au i te Atua i te faʻatāpaʻo i tōna pupu taʻata. Hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou i te tahi manaʻo, mau taeaʻe, mau tuahine. Tē parauhia ra te parau o te tāpaʻo, tāpaʻo te puaʻa, te tāpaʻo a te Atua. Pēneiaʻe paha ʻua faʻahiti aʻena vau ia tātou, terā rā tē hinaʻaro roa e haʻapāpū ia tātou. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te tāpaʻo a te Atua nā roto i te reo papaʻā, mea māramarama maitaʻi tōna parau. Tē parau ra paʻi nā roto i te reo papaʻā ē, te tāpaʻo a te Atua, eʻita e parauhia e tāpaʻo, e titiro ra, le sceau de Dieu. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te teni, nō te ʻenemi, te reira rā e tāpaʻo. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia parau-anaʻe-hia te titiro a te Atua, e titiro roa te Atua i tāna tāpaʻo i roto i te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau. I te parau ïa tā te Atua e parau ia Mōte. Manaʻo ra tātou i te hoʻiraʻa mau Mōte mai niʻa mai te mouʻa moʻa ra, hōroʻaraʻahia te ture, nā papa e piti, i roto i te rima o Mōte, e aha te ʻohipa ʻo tei tupu, e aha te ʻohipa ʻo tei ʻite. Hoʻiraʻa mau Mōte tē ʻupa ra ʻo ʻĪteraʻera. E i roto i taua ʻuparaʻa nā ʻĪteraʻera, riri roa aʻera Mōte. Tāʻue ihora Mōte i te aha? I teie papa ʻōfaʻi. Parau ihora te Atua ia Mōte, parau ihora te Atua i teie mau pupu taʻata. I teie nei, e pāpaʻi roa vau i tāʻu mau ture i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Terā ïa parau ē, te tāpaʻo a te Atua, ʻoia hoʻi, e titiro roa te Atua i tāna tāpaʻo i roto i tō tātou ʻāʻau, i roto i tō tātou feruriraʻa. i roto i tō tātou māfatu. E te tāpaʻo a te Atua, la marque de Dieu, te tāna ia mahana haʻamoriraʻa. E te mea ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei ē, e riro te Atua i te titiro i tāna mahana haʻamoriraʻa i roto i tōna pupu taʻata. ʻO vai tōna pupu taʻata? Mea au roa nāʻu terā parau e, faut paʻi tātou e positive, ā? Teie pupu taʻata e parauhia nei, ʻo tāua, tātou pāʻatoʻa. E aha tā te Atua hinaʻaro ra ia tāua i teie mahana, ʻia fāriʻi ia tāua i teie parau. E terā te mea eʻita te Atua e nehenehe e rave. Te tiʻamāraʻa, ʻua hōroʻa mai te Atua i te tiʻamāraʻa i roto ia tātou. Te faʻaotiraʻa, tei roto ia ia tāua. E te mea tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia māʻiti tāua i te Atua, ʻia fāriʻi tāua i te Atua. E ʻia haʻu mai tātou i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te rahiraʻa o te feiā i tāpaʻohia ra. 144 i te tauatini, ʻia tāpaʻohia nō te mau ʻōpū atoʻa o te tamariʻi a ʻĪteraʻera. Terā, tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei te tahi nūmera. 144 i te tauatini, 144 000. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou i teie nei, teie avatea ē, eʻita tātou e tuatāpapa i teie nei nūmera e parauhia ra i ʻō nei i teie taime. Nō te mea, tumu parau taʻa ʻē terā. Terā rā, i roto i te mau taime i mua nei ia tātou, e riro tātou i te tuatāpapa, ʻo vai teie pupu taʻata. E te tahi noa ra manaʻo tā tātou e nehenehe e ʻite i ʻō nei, tā tātou e parau ra, nā roto i te reo popaʻā, indice. Te tahi noa indice e ʻitehia ra i ʻō nei, nō hea mai teie nā 144 i te tauatini, tē parau ra ē, nō roto mai ia te ʻōpū o te tamariʻi o ʻĪteraʻera, e hia ʻōpū, 12 ia ʻōpū. Faʻaea tātou i ʻō nei, tē parau ra ia tātou ē, ʻia tae te mau taime e riro tātou e faʻahuʻahuʻa ē, e riro ia tātou e paraparau maitaʻi ē, i te parau nō teie nūmera nō tātou. Haere tātou i mua, i roto i tā tātou taiʻoraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine. Teie nei, ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i roto i te tahi ʻīrava nā tātou, ā, taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 7, faʻaea mai tātou i roto i te pene 7, taiʻo mai rā tātou i te ʻīrava 9. ʻĪrava 9, e faʻaea i te ʻīrava 14. E i muri aʻe i te reira, hiʻo atu ra vau, e inaha, e feiā rahi, e ʻore roa e pau ʻia taiʻo, nō te mau fenua atoʻa, nō te mau ʻōpū atoʻa, e nō te mau nūnaʻa atoʻa, e nō te mau reo atoʻa, e te tiʻa-noa-raʻa i mua i te terono, e i mua i te ʻĀrenio, mai te ʻahu teatea i te ʻahuraʻa, mai te ʻāmaʻa tāmāraʻa o tō rātou rima ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, muri mai terā nūmera 144 i te tauatini, 144 000, ʻo vai teie parau, eʻita vau e ō i roto i te reira pupu taʻata. Nō te mea nō roto i te ʻōpū 12 nō ʻĪteraʻera. I te hea rā taime ʻo vau, ʻo ʻoe, ʻo tātou, e ō ai i roto i terā manaʻo ē, e mau tamariʻi nā te Atua, tā te ʻīrava 9 ia e parau ra ia tātou, e tē nā ʻō ra ē, i muri aʻe tō Ioane ʻiteraʻa i te faʻatāpaʻoraʻahia terā 144 i te tauatini, tē ʻite ra ʻōna i te mau feiā rahi roa e ʻore e pau ʻia taiʻo. Tē taʻa ra ia tātou, i te reira taime, e hinaʻaro ra vau e haʻapāpū ia ʻoe, ia tātou i teie taime ē, e riro tātou e ō ai i roto i teie ʻānaʻiraʻa o te pupu taʻata, o te mau tamariʻi a te Atua, māuruuru i te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine. Tōna auraʻa tē haʻapāpū mai ra te Atua ia tātou ē, mea rahi te mau taʻata ʻāʻau parau mau tō rātou i roto i te parau o teie nei ao. Nō te mea, ʻia parau na te ʻīrava ē, inaha e feiā rahi roa, e ʻore e pau te taiʻo, ʻia parau na te ʻīrava i te reira parau, e parau mau ia, tōna auraʻa, ʻo nā poro e maha o teie nei ao, pauroa te mau taʻata e ō i roto i te reira, e parau paʻi tātou ʻōtiʻa, nō rātou teie parau, nō tātou teie parau. Tōna auraʻa, tē vai ra ia te mau taʻata parau-tiʻa i Farāni, i te fenua Tenito, i te fenua Arapia, i te fenua Mahometa, tē vai ra terā mau taʻata ʻāʻau parau mau tō rātou. Te Atua anaʻe tē ʻite, māuruuru i te Atua, māuruuru i te Atua, nō te mea, te Atua anaʻe tē ʻite i te hōhonuraʻa o tōʻu ʻāʻau. Te Atua anaʻe tē ʻite i te hōhonuraʻa o tō ʻoe ʻāʻau. ʻAhari te taʻata e nehenehe e ʻite i te hōhonuraʻa o tō tātou ʻāʻau, E ʻaita paha ia tō tātou parau e nehenehe e ara, taʻa hoʻi ia ʻoutou i teie manaʻo, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, e reira tātou e ō ai i roto i terā mau tamariʻi, terā mau taʻata, terā mau tamariʻi a te Atua, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou. I te ʻīrava 10, taiʻo ā tātou, tē parau ra vau ē, mai te ʻīrava 9, faʻaea te ʻīrava 14. Tei roto ia tātou i te ʻīrava 10, te ʻApotarupo i te pene 7. Tē nā ʻō ra ē, e mā te piʻi hua hoʻi tō rātou reo. I te nā ʻō ra ē, tei tō tātou Atua ra te ora, tē pārahi nei iho i te terōno ra, e tei te ʻĀrenio ra. Tē tiʻa anaʻe mai ra te mau merahi e ʻati noa aʻe i taua terōno ra, i taua mau peretipitoro ra, e nā mea ora e maha. ʻUa tīpapa anaʻe ihora i raro i tā rātou mata i mua i te terōno ra, haʻamori atu ra rātou i te Atua. Nā ʻō atu ra, ʻĀmene, ʻo te ʻārue, e te hanahana, e te paʻari, e te haʻamaitaʻi, e te tura, e te mana, e te pūai, i tō tātou Atua ra e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻUa parau mai ra te hōʻē o te mau peretipitero iāʻu, nā ʻō mai ra, ʻo vai teie nei feiā i ʻahu i te ʻahu teatea? ʻO vai taua mau taʻata ra? Mea nehenehe tā tātou parau. Tē nā ʻō ra ē, mai hea mai rātou? ʻUa parau atu ra vau iāna, ʻua ʻite ʻoe, e taʻu raʻatira. ʻUa parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻo te feiā i haere mai, mai roto mai i te ʻati rahi, e ʻua horoi tō rātou ʻahu, e ʻua teatea i te toto o te ʻĀrenio ra. Terā ia mau taʻata, ʻo tā tātou i faʻahiti ra, i roto i te tāpaʻo pae, hein, le cinquième sceau. Faʻaauhia te ʻĒtārētia nō Tarati, Sardes. ʻUa topa rātou i roto i te parau nō te Moyen Âge, te anotau pōiri. Hāmani-ʻino-raʻa ia rātou i te aha? I teie nei taraiti, ʻo rātou, tātou. E te parau ra ē, āfea te reira hāmani-ʻino-raʻa e hope ai, e oti ai? I te matahiti 1798, 1797, 18, ʻua mau te hāmani-ʻino-raʻa i te taime o te anotau pōiri. E te parau ra rā te ʻīrava ē, ʻia taiʻo mai tātou i muri mai, te ono o te tāpaʻo, eʻita te reira hāmani-ʻino-raʻa e oti i te reira taime. Nō te mea i roto i te mau taime i mua nei, tā tātou e ora atu, e riro faʻahou ā terā mana i te hoʻi faʻahou mai i niʻa i tōna tiʻaraʻa. Haʻamanaʻo na tātou, te mana pāpā ʻo tei tāpeʻahia i te matahiti 1798, i teie nei terenara ia Berthier, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao, mau taeaʻe, mau tuahine, hōʻē noa manaʻo teie tā hinaʻaro ra e parau ia tātou, nā te peretiteni Mussolini, peretiteni ʻoia nō te fenua Itaria. Nō reira i teie mahana, ʻoia te pū rahi a te Tatorita, tei te fenua Itaria, i Roma. Nāna i hōroʻa faʻahou ā i te mana i roto i teie nei hā. E parau paʻi tātou i teie nei mana ʻo tei haʻaparuparuhia, tā te ʻApotarupo i te pene 13 ʻīrava 3 i parau ra ē, paruparu noa ʻōna nō te tahi taime, ʻia tae i te hōʻē taime, e hoʻi faʻahou mai ʻōna i roto i terā mana tei faʻaterehia mai iāna i roto i te hōʻē tau. Nā vai ra e haʻapūai i te reira mana, te parau ra te ʻApotarupo i te pene 13 ē, e riro te teni o te tai, e te teni o te fenua i te hōʻē. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te teni i roto i te ʻApotarupo i te pene 13, e mana terā, tōna auraʻa, tē vai ra ia terā mana porotita, tē vai atoʻa ra terā mana faʻaroʻo. E riro te mana porotita i te hōroʻa faʻahou ai te mana faʻatere i roto i te mana faʻaroʻo. E ʻere ānei, te porotita, hōroʻa ʻōna te mana faʻatere i roto i te mana faʻaroʻo, e riro ʻoia e hoʻi faʻahou mai ai i roto i te tau o te hā, o te anotau pōiri, Moyen Âge. E mau taeaʻe, mau tuahine, i roto rā i te ʻāʻamu o teie nei ao, nā teie peretiteni ʻo Mussolini i hōroʻa noa i te tahi mau mana e vai ra i roto iāna. ʻAita rā te reira mana e vai noa i ʻō, ʻia tae i te hōʻē taime o te ʻāʻamu o teie nei ao, e riro ia te reira mana i te tiʻa faʻahou mai ā i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa. Tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, i roto i tā tātou mau taiʻoraʻa, e ʻo vai taua mau taʻata ra, terā ia mau taʻata ʻo tei hāmani-ʻino-hia nō te parau a te Atua, tātou atoʻa i teie mahana. Tātou i teie mahana. I roto i te mau taime i mua nei, mau taeaʻe, mau tuahine, terā te tamaʻi rahi roa aʻe tā tātou e tīaʻi nei. ʻOia hoʻi te tamaʻiraʻa i te pae vārua, la guerre spirituelle. ʻoia hoʻi, le conflit cosmique, terā ia ʻaroraʻa o te mau ʻaroraʻa. E aha taua ʻaroraʻa? Te ʻaroraʻa i roto i te parau mau, e te parau tiʻa ʻore, te ʻaroraʻa i roto ia Ietu, e te ʻenemi. Te ʻaroraʻa i tōna pupu taʻata, e te pupu taʻata o te ʻenemi. Te reira terā ʻaroraʻa tā tātou e tīaʻi nei i roto i te mau taime i muri nei. Tē haʻapāpū roa ia tātou i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei, te hepetoma maʻiri aʻe nei. ʻIa taiʻo tātou i roto i te tahi puta, pāpaʻihia i te vārua o te tohu. Te mau feiā tei hāmani ʻino ia Ietu. Rātou tei hāmani ʻino ia Ietu, e riro rātou i te faʻatiʻahia mai ʻia tae i te hōʻē taime, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻia ʻite rātou i te hanahana o Ietu. E oti, e riro rātou e faʻataʻotohia nō te piti o te pohe, nō te piti o te tiʻafaʻahouraʻa. ʻAreʻa ia tātou, mea māramarama maitaʻi tā tātou parau. E teie ia tā te ʻīrava e parau ra ia tātou ē, ʻo vai paʻi tē nehenehe e tiʻa atu i mua i terā riri ʻūʻana o te Atua. Terā ia mau feiā tei haʻaparautiʻahia. Terā ia mau feiā tei fāriʻihia, ʻo tei fāriʻi i te parau a te Atua. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia haere ā tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa, taiʻo mai ia tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 8. ʻApotarupo i te pene 8. Apocalypse chapitre 8, i te ʻīrava 1. E ʻia vāhihia e te ʻārenio i te hitu o te tāpaʻo tāʻati ra. Terā, tei roto ia tātou i te parau nō te tāpaʻo tāʻati nūmera hitu. ʻIa vāhihia te reira tāpaʻo. E aha te mea i ʻitehia i roto i nā tāpaʻo tāʻati e hitu? Tē parau ra ē, e faʻatupuaraʻa tei niʻa i te raʻi, e mai te hora vaehaʻa nei te maoro. Terā, tē taʻa ra ia tātou ē, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, il eut dans le ciel un silence. ʻUa ʻitehia te mūraʻa i roto i te raʻi. E hia roaraʻa taime, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē parau ra ē, i te hora vaehaʻa. Tōna auraʻa, ʻia tātara tātou i terā parau te hora vaehaʻa, ʻia parau-noa-hia te parau te vaehaʻa, ʻua māramarama ia tātou i te ʻāfaraʻa ia o te tahi hora. E rave tātou mai te peu hōʻē hora, te vaehaʻa, ʻāfa hora ia nō te hōʻē hora. Tōna auraʻa ʻua ʻitehia te mūraʻa i roto i te raʻi o te Atua, i roto i te ʻāfaraʻa o te hora. Une demi-heure de silence. Te reira tā tātou e tuatāpapa i teie hora. E tē hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, e pure mai nā tō tāvini, e pure mai ʻoutou nō tō tāvini, tē pure atoʻa nei tō tāvini nō ʻoutou, ʻia hōroʻa mai te Atua ia tātou i te māramaramaraʻa o teie tāpaʻo. Nō te mea teie tāpaʻo, nā teie tāpaʻo e pūʻohu i nā tāpaʻo e ono o tā tātou i tuatāpapa mai. E teie tāpaʻo hitu, hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, e au ia tātou ʻia māramarama, e ani tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. ʻO ʻōna e tō tātou ʻorometua haʻapiʻi, ʻia tātara mai te Atua ia tātou, e haʻamau ā te auraʻa o teie parau. E taʻa ra ia tātou i teie taime ē, e hiʻo mai ia tātou i ʻō nei ē, demi-heure de silence. E aha te ʻohipa o tei tupu? Teie nei, ʻia parau-noa-hia te parau te tāpaʻo tāʻati nūmera hitu, e ui vau ia tātou ē, ʻo vai te ʻētāretia nūmera hitu i roto i te ʻētāretia i Atia Maina i te tau o Ioane, pāpaʻi e Ioane i teie mau ʻepitetore. ʻUa hiʻo mai tātou i te ʻētāretia nō ʻEfetia, Temurina, ʻua hiʻo mai tātou i te ʻētāretia nō Peretamo, te ʻētāretia nō Tuatira, te ʻētāretia nō Taratia, te ʻētāretia nō Firaterefia i teie hepetoma maʻiri aʻe nei. Te ʻētāretia nō Firaterefia, e parauhia terā ʻētāretia, te ʻētāretia o te araraʻa, c'est une église de réveil. E reira e ʻitehia te parau o te mau feiā tei aro i teie nei taraiti. Nō te mea te ʻētāretia nō Taratia, te ʻētāretia terā o te Reformatio, te tau o Rutero, te tau o John Huss, te tau o te tahi mau ʻētāretia, terā Huguenot tā tātou e parau ra. ʻIa tae mai tātou i te hitu o te tāpaʻo tāʻati, e tūʻati ia ʻōna i roto i te ʻētāretia nūmera hitu, ʻo tē parauhia ʻo Rautitea. E te auraʻa o terā parau e Rautitea, tōna auraʻa terā ia parau ē, te haʻavāraʻa o te tahi nūnaʻa, jugement du peuple. I tēhia matahiti i ʻitehia e te oraraʻa o Rautitea, i te matahiti 1844, 1844. I te reira taime, ʻua tomo roa Ietu i roto i te vāhi moʻa roa o te tetene. E teie mahana, ʻua riro Ietu e ārai nō tātou. Tōna auraʻa, tē ārai mai ra Ietu nō tātou. E tē parau ra ia tātou i roto i te mau taime maʻiri aʻe nei ē, ʻaita te ʻohipa a Ietu i hope. ʻUa hope i roto i tō tātou nei ao, ʻua pohe ʻōna i niʻa i te tātauro. ʻAita noa ʻōna i pohe, tē parau ra vau ē te ʻevaneria mure ʻore, te poheraʻa o te Fatu, e te tiʻafaʻahouraʻa mai, e tōna hoʻiraʻa mai. Tōna auraʻa, i roto i te vāhi moʻa roa o te tetene i te raʻi, tei roto Ietu i te piti o te tuhaʻa ʻohipa, ā? Tei roto ʻōna tāna deuxième ministère. E aha te reira ministère tāna i teie mahana i roto i te raʻi? Tē parau ra te ʻīrava ia tātou ē, ʻua riro Ietu e ārai nō tātou. E ʻite ʻoutou e aha te ʻohipa e tupu ra i teie mahana i roto i te vāhi moʻa roa o te tetene i te raʻi? ʻEiaha noa nō te mea tē ārai ra Ietu nō tātou, tei roto atoʻa i terā manaʻo ē, tē pure mai ra Ietu nō tātou. Tē pure mai ra Ietu nō ʻoe. Tē pure ra Ietu nōʻu. Tē pure ra Ietu nō tātou. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, tē vai ra te ʻaroraʻa. Tē vai ra terā ʻaroraʻa. ʻUa tupu te ʻaroraʻa i roto ia Mihaera i teie teni. E teie ʻaroraʻa, tā te ʻīrava 17 i te ʻApotarupo e 12 e parau ra ē, riri roa aʻera te teni i teie nei vahine, haere atu ra e tamaʻi, tuaʻai a teie nei vahine. Tuaʻai a teie vahine, ʻo rātou ia tei haʻapaʻo i te parau a Ietu, e te parau fafau a Ietu Metia, ʻaore rā, te ture a Ietu Metia, ʻo rātou, e teie mahana tei roto tātou i terā ʻaroraʻa, ā? Terā ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi e te ʻino. Nō reira i teie mahana, i te parau mau paʻi, e ui paʻi tātou ē, e ui paʻi tātou ē, nō te aha paʻi ʻua rau te ʻĒtārētia i teie mahana? Inaha hoʻi i roto i te Pīpīria, hōʻē noa ʻĒtārētia parau mau. E taʻa ra ia tātou i te ʻenemi, e ʻimi te ʻenemi vāvāhi. E te mea ia tā tātou e hinaʻaro ra, tā hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou. Hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou ē, Ietu, tē ārai mai ra Ietu nō tātou, tē pure mai ra Ietu nō tātou. Te pure ia tā Ietu i faʻahiti i roto i te ʻApotarupo, i roto i te Ioane, te pene 17, ā? Tē parau ra ʻōna i tō tātou Metua i te ao ra. ʻIa, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou. E ʻere rātou, e ʻere tātou nō teie nei ao, e rātere noa tātou nō teie nei ao. Mai te peu paʻi tē pure mai ra Ietu nō tātou. E aha ia te haʻapiʻiraʻa nō ʻoe i teie mahana? Te haʻapiʻiraʻa nōʻu i teie mahana, e au atoʻa ia iāʻu ʻia pure nō tātou atoʻa. E au iā ʻoe ʻia pure nō mātou. E au iā tātou ʻia pure nō tātou tātaʻitahi. E terā pure, te aniraʻa i te Atua ē, ʻia hōroʻa mai ʻoia i te itoito ia tātou i te mau pāpūraʻa i teie mau parau. Terā ia parau ē, la prière de persévérance. ʻIa mau tātou i roto i te hororaʻa a te Atua. ʻEiaha tātou e faʻaʻino faʻahou i te tahi e te tahi. E ʻere te taime nō tātou i teie mahana i te faʻaʻinoraʻa i te tahi e te tahi. E taime rā nō tātou i teie hora, i te pureraʻa nō te tahi nō te tahi e te tahi. ʻAita vau i hau aʻe ia ʻoutou. Mau taeaʻe mau tuahine, hōʻē ā tātou i mua i te aro o te Atua. Tē faʻaitoito nei au ʻia maitaʻi atoʻa mai te Atua. E te reira maitaʻi, te reira faʻaitoitoraʻa, e au ia iāʻu ʻia pure nō tātou pāʻatoʻa i teie hora. ʻIa hōroʻa mai te Atua i te itoito ia tātou. Te mea ia tā tātou i ʻite nei i roto i tā tātou ʻīrava, e te parau ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua ʻitehia te mūraʻa hōʻē hora i roto i te raʻi. E te parau ra ia tātou ē, te tāpaʻo hitu, e tahi paʻi ora, e tūʻati ia ʻōna i roto i te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia nō vai, te ʻĒtārētia ia nō Raotitia. Mai te matahiti 1844 tae mai i teie mahana. Tōna auraʻa te parau ra e Raotitia, terā ia manaʻo ē le jugement du peuple, te haʻavāraʻa o te nūnaʻa. Hinaʻaro ra e parau ia tātou i te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i nā ʻohipa faufaʻa roa i roto i te parau o te oraraʻa, o tō tātou oraraʻa. Tōna auraʻa, ʻua ō tātou i roto i te tau o te aroha o te Atua, le temps de la grâce, ʻua ō atoʻa tātou i roto i te parau, te haʻavāraʻa, hiʻopoʻaraʻa, le jugement investigatif, tōna auraʻa, tei roto tātou i te hiʻopoʻaraʻa i teie mahana, mau taeaʻe mau tuahine. ʻIa hoʻi mai Ietu, ʻaita e hiʻopoʻaraʻa, e hoʻi mai Ietu, e hōroʻa mai ʻōna i te utuʻa, te au tā tātou ʻohipa i rave. Voilà. Teie mahana, hinaʻaro ra e parau ia tātou, ʻua tae roa tātou i roto i te tau o te aroha o te Atua. Tōna auraʻa, i te matahiti 1844, tae noa atu i te mahana hoʻi mai ai Ietu, tei roto tātou i te ʻāʻamu hopeʻa roa te oraraʻa o teie nei ao. Te parau ra paʻi terā parau nā roto i te reo popaʻā ē, c'est les derniers temps de l'histoire solennelle de ce monde. Tōna auraʻa, mau taeaʻe mau tuahine, i muri mai te reira, tē tīaʻi nei ia tātou i te parau te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Reira, ʻia haere tātou i mua i roto i tā tātou taiʻoraʻa, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻApotarupo i te pene 6, ʻīrava 4, te ʻīrava 8, te ʻīrava 10, te ʻīrava 14, te ʻīrava 17, ʻaita e tae mai tōʻu nō te taiʻoraʻa, terā rā nehenehe ʻoutou e tāpaʻo i teie mau ʻīrava, e teie mau ʻīrava tāʻu i hōroʻa atu ia tātou, terā ia mau tāpaʻo mātāmua e tae atu i te tāpaʻo ono. Tē taʻa ra ia tātou e mau mea māuiui anaʻe tei fārereihia te pupu taʻata o te Atua. Te hitu o te tāpaʻo, ʻaita. Tē ʻitehia ra te mouraʻa i roto i te raʻi, nā tau vaehaʻa. ʻItehia te mouraʻa. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra i roto i te Hapatuta i te pene 2, ʻīrava 20, hoʻi roa tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, nō te mea e au ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i te mau manaʻo atoʻa, nō te arataʻi maitaʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie hora. Hapatuta i te pene 2, ʻīrava 20, mau ʻīrava faʻahoro anaʻe terā i te ʻīrava 1 i te pene 8 nō te ʻApotarupo, i te pene ʻApotarupo. Tē nā ʻō ra paʻi ē, tē pārahi ra Iehova i tōna ra hiero moʻa. ʻIa māmū tō te ao atoʻa nei i mua i tāna aro. Tē ʻitehia ra te parau i ʻō nei te māmūraʻa. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau te māmūraʻa, tei roto ia terā manaʻo i te mūraʻa, le silence. Tei hea taime e ʻitehia, tei hea vāhi e ʻitehia te mūraʻa? E ʻere ia tei roto i tō tātou ao, tei roto ia te ao o te Atua, tei roto ia te raʻi, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou i ʻō nei, tōna auraʻa, e tē parau ra vau ia tātou ē, te auraʻa o teie ʻīrava, nō te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, tei roto roa tātou i te hopeʻaraʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. Nous vivons dans les dernières heures de l'histoire de ce monde. ʻAita te parau a te Atua i hape nō tātou, haʻapāpū ra te parau a te Atua ia tātou i teie mahana. Hoʻi tātou i roto i Tefania, Tefania i te pene 1, Sophonie chapitre 1. Tefania i te pene 1, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7 i te ʻīrava 8. Māmū noa i te aro o te Fatu ra ʻo Iehova. ʻUa fātata hoʻi te mahana o Iehova. ʻUa haʻapaʻo hoʻi Iehova i te tūtia, e ʻua parauhia tāna manihini. E ʻia tae i taua mahana tūtia nā Iehova, e faʻatuhaʻahia e au i te feiā mana, mau tamariʻi a te mau ariʻi, e te feiā atoʻa e ʻahu i te ʻahu huru ʻē ra. E aha te auraʻa o terā parau? Terā parau e te parau ra i roto i te ʻīrava 8, taiʻo faʻahou vau, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻia tae i taua mahana tūtia nā Iehova, e faʻatuhaʻahia e au i te feiā mana. Terā parau e faʻatuhaʻahia, terā ia parau e châtier, terā parau e châtier, papaʻi. ʻO vai tē papaʻihia? Terā ia mau feiā ʻo tē ʻahu i te tahi ʻahu ʻē atu, ʻaita rātou i ʻahu mai te ʻahu tā te Atua i hōroʻa mai. I parau ai te ʻīrava ē, māmū, nō te mea ʻua faʻatūtiahia te Atua i te tahi tūtia. ʻO vai taua tūtia tā te Atua i faʻatūtia? Tāna iho ia tamaiti. E te tamaiti a te Atua, tō tātou ia parautiʻa. Tōna auraʻa, ʻua hōroʻa mai ia te Atua i te parautiʻa nō tāua te taʻata hara. E au ia tāua ʻia ʻahu, nā hea tāua i te ʻahu i teie parautiʻa ʻo Ietu Metia? Nā roto ia i te tātararaʻa i tō ʻoe ʻāʻau, i tōʻu ʻāʻau, i tō tātou ʻāʻau, ʻia tono mai te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa fāriʻi te Atua, tātou i te Atua nā roto i tō tātou ʻāʻau, nā roto i tō tātou faʻaroʻo, ʻua ʻahu ia tātou i te parautiʻa o te Metia. E te ʻīrava 8, tē parau ra te ʻīrava 8 ē, mai te peu eʻita tātou e ʻahu, ʻua ʻahu tātou i te tahi mau ʻahu ʻē atu, terā ia tā te ʻīrava e parau ra ē, papaʻi au iāna. ʻUa paraparau na tātou i teie manaʻo. Tōna auraʻa, e parau ia tātou ē terā ia mau taʻata ʻo tē ʻahu na i te ʻahu ʻē, ē? Terā parau ē, des vêtements étrangers, e ʻere nō ʻō mai te Atua ra. E tē parau ra ia tātou ē, terā ia mau feiā ʻo tē ʻore fāriʻi i te hinaʻaro o te Atua. E tē parau ra te ʻApotarupo i te pene 60 ia, te ʻApotarupo 66, i te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 10, tē parau ra ē, e riro rātou i te faʻaruru i te māuiui, i te riri rahi ʻūʻana o te Atua. Hinaʻaro roa e parau faʻahou ia tātou i teie hora, mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro roa e parau ia tātou. ʻEita vau e fiu i te parau ia tātou. ʻEita te Atua e hinaʻaro i te pohe o te hōʻē noa aʻe taʻata. ʻAita. Hinaʻaro ra te Atua e ora pāʻatoʻa tātou. E te reira oraraʻa, tē vai ra tāʻu tuhaʻa. Te parau nō te faʻaoraraʻa, ē? Le plan de salut, te parau o te faʻaoraraʻa, ʻua oti te Atua i te faʻanaho i te reira. Mea naho maitaʻi tō tātou parau. ʻUa oti te Atua i te faʻatupu i te reira. Teie rā, te māʻitiraʻa, tei roto ia ia tāua. Tei roto ia tāua i teie hora. Nā tāua ia e māʻiti i teie taime, e aha rā tā tāua e hinaʻaro ra. Pāpū maitaʻi hoʻi ia tātou ē te Atua, tō te Atua hinaʻaro, te ora nō ʻoe e nōʻu. Nō reira, tā te taramo e parau ra ia tātou, i mua i teie ʻīrava o tā tātou i taiʻo iho nei, e te taramo 50, hōʻē atoʻa manaʻo. Tā te ʻīrava e parau ra ia tātou i ʻō nei ē, e tei roto atoʻa i terā manaʻo ē, te maitaʻi rahi tā te Atua hinaʻaro ra nō tātou i teie hora, e te parau ia o te ora mure ʻore. Nā mua tātou haere i mua, faʻanahohia mai te tahi hīmene nā tātou, tā tātou ia hinaʻaro nei, e parau ia Mauna, nō teie hīmene nā tātou. Māuruuru maitaʻi. J'ai plein d'amour pour toi, Dieu mon libérateur. Tu es mon seul ami, objet de mon ardent désir. J'ai plein d'espoir en moi, que tu sois mon unique appui, mon céleste roi. Viens me secourir. Au pied de ta croix, je veux m'approcher. Accepte-moi tel que je suis, que par ta grâce je sois sauvé, que ton amour me comble à jamais de ta plénitude. J'ai plein d'amour pour toi, Dieu mon libérateur. Tu es mon seul ami, objet de mon ardent désir. J'ai plein d'espoir en moi, que tu sois mon unique appui, mon céleste roi. Viens me secourir. Au pied de ta croix, je veux m'approcher. Accepte-moi tel que je suis, que par ta grâce je sois sauvé, que ton amour me comble à jamais de ta plénitude. Que ton amour me comble à jamais de ta plénitude. Terā, māuruuru maitaʻi tō tātou, teie hīmene faʻataʻahia mai nō tātou i teie taime nei. Nō reira, i hoʻi mai tātou i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie taime, tei roto ia te taramo, te taramo 50, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 3 e tae atu i te ʻīrava 5. Te ʻīrava 3 e te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. Tē haere mai ra tō mātou Atua, e ʻore e māmū noa, e auahi tei mua iāna i te ʻamaraʻa, e vero rahi tei haʻatihia mai iāna, e tiʻaoro ʻoia i te mau raʻi i niʻa ra, e te fenua nei, ʻa haʻavā ai tōna taʻata. ʻIa haʻaputuputuhia mai taua feiā moʻa i mua iāʻu, ʻo te feiā ʻāʻau i te faufaʻa iāʻu mai te tūtia ra. E aha te auraʻa o teie parau i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie taime? Te parau nō teie nei taramo tā Tāvita e faʻahiti ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto ia i terā manaʻo ē, tei hea teie mau ʻohipa i te tupuraʻa. Tei roto ia tō tātou ao. Tōna auraʻa, e ʻere ia tō roto i te reva. Tē parauhia ra te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tōna auraʻa, e ʻere ia tō roto i te pātireia o te Atua. E aha te tupu i roto i te pātireia o te Atua? Tē parau ra te ʻīrava ē, ʻua mū. ʻUa ʻitehia te tahi mūraʻa, silence tā tātou e parau ra. Te ʻohipa ia e tupu i roto i te pātireia o te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻitehia te mūraʻa i roto i te pātireia o te Atua. E tei hea te ʻohipa i te tupuraʻa i roto i tā teie taramo e parau ra, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Tōna auraʻa, tē hoʻi mai ra Ietu i roto i teie nei ao, nō te tiʻi mai ia tātou. Nō te haere mai e faʻatupu i te parau o te tauhia nō tātou, e hoʻi faʻahou mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Teie nei, e hiʻo mai ia tātou ē, te parau paʻi nō teie mūraʻa, e aha tōna faʻanahoraʻa. Faʻahoʻi tātou i teie taramo, i roto i te ʻevaneria e pāpaʻihia e Mataio, ē? Mataio, te hōʻē ā manaʻo, pāpaʻihia i roto i te Faufaʻa Tahito, ʻia hoʻi mai tātou i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, e ʻite tātou i teie manaʻo i roto i te Mataio i te pene 24. Mataio te pene 24, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, ʻia tae mai ra te Tamaiti a te taʻata mai te hanahana ra, e te mau merahi moʻa atoʻa ra, e reira ʻoia e pārahi ai i niʻa iho i tōna terōno hanahana ra, tē taʻa ra ia tātou ē, i teie mahana, ʻaita Ietu i pārahi atu ra i niʻa iho i tōna ra terōno. Nō te mea tei roto ʻōna i te vāhi moʻa roa o te tetene i te raʻi, e tē ārai mai ra ʻoia nō tātou. ʻEiaha noa i roto i terā manaʻo tē ārai mai ra nō tātou, tei roto atoʻa i terā manaʻo ē, tei roto atoʻa Ietu i terā manaʻo o te pure. E ʻia hoʻi mai Ietu i te parau o tōna hanahana ra, la gloire de Dieu. E tē ʻite ra ia tātou e reira Ietu e pārahi ai i niʻa iho i terā terōno hanahana, tei faʻataʻahia nōna, tā tātou ia i ʻite ra i ʻō nei. Nō reira, e pāhonoraʻa i roto i terā manaʻo ē, tei hea te mūraʻa i te ʻiteraʻahia. Pāpū maitaʻi hoʻi tā tātou ʻīrava, tei roto ia i te raʻi. Te reira te mūraʻa i te ʻiteraʻahia. ʻIa haere ā tātou i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 19, Apocalypse chapitre 19, ā. Nehenehe tātou e taiʻo mai te ʻīrava nā tātou, ʻApotarupo i te pene 19. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra ē, ʻite atu ra hoʻi au i te raʻi, i te vetearaʻa, e inaha, e puaʻahorofene teatea ʻo tei pārahi i niʻa iho ra, e ʻua parauhia ʻoia, e haʻapaʻo mau tāna, e te parau mau, e haʻavā ʻoia, e te tamaʻi hoʻi, e te tamaʻi mai te parau tiʻa ra. ʻĪrava 13, e te ʻahu ra ʻoia i te ʻahu viʻiviʻi i te toto ra, e tōna iʻoa ʻia parau ra, ʻo te roto ia e te Atua ra. ʻĪrava 14, tē nā ʻō ra ē, e ʻua peʻe mai ra te mau pāpaʻu pea o te raʻi ra, iāna i niʻa i te puaʻahorofene teatea, mai te ʻahu hua teatea, e te viʻiviʻi ʻore i te ʻahuraʻa. E aha te auraʻa o teie parau? ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, mea rahi rātou tē faʻaʻahuhia i te ʻahu teatea. Mea rahi rātou ʻo tē ʻitehia i roto i te hanahanaraʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Tōna auraʻa te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, e ʻere ia terā hoʻiraʻa mai mea, e parau paʻi tātou mea moromoroʻa, terā parau moromoroʻa, e parau paʻi tātou e marahu, eʻita. ʻIa hoʻi anaʻe mai tō tātou Fatu Ietu Metia, tei roto ia terā huru pāʻetaʻeta, glorification, hanahanaraʻa, pauroa te mau mea e ʻite te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E ʻere te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tō e hoʻiraʻa mai mea paruparu, ʻaita. Pauroa te mau taʻata o teie nei ao e ʻite i tōna hoʻiraʻa mai. Tōna auraʻa, tei roto ia terā manaʻo hanahana. E te parau ra tā tātou ʻīrava e haere mai ʻōna i tāna mau puaʻahorofenua. E ʻia taiʻo tātou i roto i te Mataio i te pene 24, hiʻo mai tātou i roto i te Mataio i te pene 24, Mataio i te pene 24, ʻīrava 30, ʻīrava 30, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 30, e reira e ʻite mai ai te tāpaʻo o te tamaiti, te tāpaʻo o te tamaiti, e te taʻata i niʻa i te raʻi ra. E reira te mau fētiʻi atoʻa o te fenua nei e ʻoto ai, e ʻia hiʻo rātou i te tamaiti a te taʻata, i te haereraʻa mai, mai niʻa mai i te ata o te raʻi, mai te mana e mai te hanahana rahi. E nāna e tono i tāna ra mau merahi, mai te pū ʻoto rahi, e nā roto i te i te haʻaputuraʻa i te feiā e māʻitihia ra nō te poro, nō te ʻāpoʻo mataʻi e maha, mai te tahi pae, e tae noa atu i te tahi pae. E aha te auraʻa o teie parau? Tē parau mai ra te Atua ia tātou ē, tē parau mai ra te ʻīrava ia tātou, ʻia hoʻi mai Ietu i tāna mau merahi. E hia rahiraʻa merahi tāna? E ʻere miria, tē parau ra e mano tini te miriaraʻa. Mano tini te miriaraʻa, e hia e tahi ia tātou i te faʻaau, i te pae nehenehe e taiʻohia. Te mano tini te miriaraʻa, te rahiraʻa o te mau merahi tōna auraʻa, pauroa terā mau merahi i roto i te raʻi ʻia hoʻi mai Ietu, ʻo rātou tē peʻe mai ia Ietu, nō te haereraʻa mai e faʻaʻite i tō teie nei ao, i te hanahana o te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Nō reira ʻoe e parau ai ia tātou, e ʻere te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia i te hōʻē hoʻiraʻa mai marahu. Tē parau ra paʻi te tahi mau taʻata, te tahi mau faʻaroʻo ē, e hoʻi mai Ietu, e hoʻi vārua mai Ietu. La parousie, hoʻi vārua mai Ietu. E aha tā Ietu i parau? ʻIa hoʻi mai ʻōna i roto i tā tātou taiʻoraʻa. Pauroa te mau feiā ʻo tē hāmani ʻino iāna, e ʻite rātou i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, tōna auraʻa, hōʻē ïa hoʻiraʻa mai māniania tā tātou e parau ra. Hōʻē ïa hoʻiraʻa mai, e ʻite te mau taʻata ē, e aha teie ʻohipa e tupu nei. Tā te ʻīrava e haʻapāpū ra ia tātou. ʻIa hoʻi mai Ietu, mau taeaʻe here, ʻāpeʻehia Ietu i tāna mau merahi. E tē parau ra te ʻApotarupo ē, te mano tiniraʻa o te miria o te mau merahi ʻo tē peʻe mai i tō tātou Fatu, ia Ietu Metia. Mau taeaʻe, mau tuahine, tōna auraʻa ʻia hoʻi mai Ietu Metia, ʻaita e taʻata faʻahou i roto i te raʻi. E riro e tano ai terā parau ē, e mū te raʻi i nā tau veha. E mū te raʻi. Nō reira, e riro ia tātou i teie taime i te tuatāpaparaʻa i te tahi parau, te nūmeraraʻa, te nūmeraraʻa i roto i te parau tohu. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Nūmera i te pene 14, ʻīrava 34, Nombres chapitre 14, verset 34. Tē parau ra Mōte i ʻō nei i roto i te ʻīrava nā tātou ē, tē faʻaau ra Mōte te parau o te taiʻo mahana, tē parau ra paʻi e hōʻē matahiti i roto i te parau tohu, hōʻē matahiti, hōʻē ïa mahana. Ok? Hōʻē matahiti, hōʻē ïa mahana. E, i roto i te Ezekiela i te pene 4, ʻīrava 6, 10, hōʻē matahiti, hōʻē ïa mahana. Teie nei, e riro paʻi tātou i te tuatāpapa, e aha paʻi ia te faʻaauraʻa nō terā nūmera 20, hein? 30 minutes de silence. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira nūmera? ʻIa faʻahōhoʻa anaʻe tātou i te nūmera o teie nūmera, mau taeaʻe, mau tuahine, e au ia tātou ʻia māramarama, e au ia tātou ʻia ʻite, mau taeaʻe, mau tuahine, tē parau ra ia tātou i roto i te arataʻiraʻa o te ʻīrava. Hōʻē mahana, hōʻē matahiti. ʻAore rā, hōʻē matahiti, hōʻē ïa mahana i mua i te Atua. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau, hōʻē mahana, e hia rahiraʻa hora i roto i te hōʻē mahana? Parau ia tātou e 24 hora. Ok? Teie nei, terā 24 hora, e nā ʻō paʻi ia tātou ē, e hia mahana i roto i te matahiti? I roto i te tārena Hepera, hein? Calendrier hébraïque. Hōʻē matahiti, hōʻē matahiti, 360 mahana ïa, 360 jours, hōʻē ïa matahiti. Teie nei, tē parau ra ia tātou ē, i roto i te hōʻē mahana, e hia hora? 24 ïa. Tāmata ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e nūmera. 360, 360. ʻIa faʻatuhaʻahia, terā parau faʻatuhaʻa, diviser, hein? Diviser. Faʻatuhaʻahia tātou, i niʻa iho i terā nūmera, 24. 360 divisé par 24. Ok? E hia ïa nūmera e matara mai i ʻō nei? 15 ïa. 15 mahana. Teie nei, i roto i terā 15 mahana, tātuhaʻa faʻahou tātou iāna. E hia ïa nūmera e roaʻa mai? E parau ia tātou e hitu. Tōna auraʻa, e aha ïa te faʻahōhoʻaraʻa nō terā hitu? E aha te faʻahōhoʻaraʻa nō terā hitu? Haʻamanaʻo ra tātou i te tau o Noa, te tau paʻi o Noa. Tē faʻahiti ra i roto i te Mataio te pene 24, ʻīrava 37, e ʻīrava 39. E aha tā te ʻīrava, e aha tā Ietu e parau ra, tē faʻahōhoʻa mai ra ʻoia ia tātou i te tau o Noa. E aha te ʻohipa o te tau, ʻo tē tupu i roto i te tau o Noa? ʻUa piʻi Noa e tātarahapa, nō te mea tīrū i te taʻata, ʻaita rā te taʻata i tāuʻa. ʻUa inu, ʻua hōroʻa haʻaipoipo, ʻua haʻaipoipo, ʻua rave i te oraraʻa, e tae mai ai te hora i parau ai te Atua ē, ʻua oti, ʻua navaʻi. te parau terā o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. E aha te faʻahōhoʻaraʻa o te reira parau, mau taeaʻe mau tuahine? ʻIa hoʻi na tātou i roto i te Tenete i te pene 7, ʻīrava 16, ok? Tenete i te pene 7. Hinaʻaro roa vau nei, faʻaea teie manaʻo nō te tātararaʻa ia tātou. Tenete i te pene 7, ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E taua mau mea i haere i roto i nā ʻō rātou i te haere, e te oni e te ufa, nō te mea, e mea ora anaʻe rātou, mai tā te Atua i faʻaue iāna ra, e nā Iehova i ʻōpani i te ʻūputa iāna ra. Tōna auraʻa, nā vai i tāpiri i te ʻūputa o teie pahi? Nā vai i tāpiri i te ʻūputa o teie manuā? Nā te Atua iho i tāpiri i te ʻōpani o teie manuā. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i te hia paʻi taime tō te Atua tāpiriraʻa i te ʻōpani o teie pahi. ʻIa taiʻo na tātou i roto noa i te Tenete, e parau paʻi tātou ē, ʻua hōroʻa faʻahou te Atua e hitu mahana. Faʻatomoraʻa ia te Atua, faʻatomo te Atua i teie mau ʻanimara, ʻo Noa mā pauroa i roto. Pauroa tomo. ʻUa vaiiho faʻahou te Atua e hitu mahana, 7 jours de grâce. ʻUa vaiiho faʻahou te Atua. E aha te ʻohipa o tei ʻitehia i roto i terā hitu mahana i hōroʻahia e te Atua? ʻAita te taʻata i tāuʻa. E terā hitu mahana, e aha te ʻohipa o tei ʻitehia? Tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tāpiri ihora te Atua te ʻūputa o te aroha. Tē taʻa ra ia tātou, mau taeaʻe mau tuahine. ʻUa piʻi te Atua, 120 matahiti tō Noa poro-noa-raʻa i te ʻevaneria. Tuʻu faʻahou mai nei te Atua hitu mahana faʻatāhinu, mahana faʻatāhinu. Nō te mea tē hinaʻaro ra te Atua e parau ia rātou, ʻa tomo mai, ʻa tomo mai. Nā mua te Atua e tāpiri ai te ʻūputa. ʻAita rā, e hia mahana tā te Atua i hōroʻa? Hitu mahana. Tōna auraʻa, terā nūmera, terā hora vaehaʻa, e faʻahōhoʻa ia te parau te hitu. ʻUa hōroʻa faʻahou te Atua, ʻua faʻatāhinu faʻahou te Atua hitu mahana nō teie mau taʻata. ʻAita rā teie mau taʻata i tāuʻa noa aʻe. E te reira tō te Atua tāpiriraʻa i te ʻūputa. E tō te Atua tāpiriraʻa i te ʻūputa, mau taeaʻe mau tuahine, ʻua oti. Te auraʻa ia o te parau nō tātou i teie mahana. Tei roto tātou i te anotau hopeʻa. Tē tīaʻi nei tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻIa hoʻi mai Ietu, e mū te raʻi, e mū, e hitu mahana. Tōna auraʻa, ʻaita e mea faʻaroʻo faʻahou i roto i te raʻi, tiʻihia te action i te reira taime, tei roto ia tō tātou ao. Tē haere mai ra Ietu e tiʻi ia tātou. Nā mua rā te Atua e tāpiri i te ʻūputa o te aroha. E piʻi noa te Atua ia tāua, e piʻi noa. Mai tā te Atua i hōroʻa hōʻē ā hepetoma, faʻatāhinu faʻahou ā nō teie mau taʻata i te tau nō Noa, ʻaita rā rātou i rave. Teie mahana tē tāvevo noa ra i te ʻevaneria. Tē piʻi noa ra te Atua ia tātou, ʻia hoʻi mai, ʻia hoʻi mai. ʻIa tae i terā mahana, terā mahana, ʻaore tātou e ʻite. ʻIa tāpiri te Atua i te ʻūputa o te aroha. ʻAita tātou i roto i te Atua, terā te vāhi peʻapeʻa nō tātou i teie mahana. E terā te manaʻo nō tātou i teie mahana. E tē parau ra vau ia tātou ē, te tāpaʻo hitu, tāʻati e hitu, tei roto i te ʻĒtārētia nō Raotitia. Haʻamata ʻoia i te matahiti 1844, tae noa atu i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Te vāhi peʻapeʻa ʻaita tātou e ʻite, āfea rā Ietu e hoʻi mai ai. Te vāhi ʻoaʻoa ra, tē piʻi noa ra te reo o te Atua, tē piʻi noa ra te Atua ia au, ia ʻoe, ia tātou, hoʻi mai, haere mai, fāriʻi iāna, pārahi i roto iāna, faʻaineine ia tātou. ʻIa tae i terā mahana, faʻatāhinu faʻahou ā te Atua hōʻē hepetoma. E mai te peu ʻaita hoʻi, tāpiri te Atua i te ʻūputa o te aroha, te parau ia o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Mau taeaʻe mau tuahine, mea nāfea tātou e ʻite ē tei roto tātou i te anotau hopeʻa? Nā roto i te mau tāpaʻo e tupu nei i teie mahana. Nā roto ia te mau ʻati e tupu nei i teie mahana. Nā roto i te mau faʻanahoraʻa o tei parauhia e te Atua, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, e nānā tō ʻoutou mata i niʻa, tē fātata mai ra te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Terā te mau tāpaʻo, mau taeaʻe mau tuahine. E mai te peu ē tē ʻite ra ʻoutou, tē ʻite ra tātou. Fānaʻo vau haere i te fenua nō Rurutu. Pēneiaʻe ʻua faʻahiti vau ia tātou i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei. Taime mātāmua haere vau i te fenua Rurutu, ʻua roaʻa iāʻu haere e paraparau i te tahi mau feiā paʻari nō teie fenua nō Rurutu. ʻUa paraparau na vau ia rātou i te parau o te oraraʻa o te fenua nō Rurutu, i roto ānei i te parau o te tāiʻa, i roto ānei i te parau nō te tanuraʻa māʻa. Nā ʻō mai nei terā pāpā iāʻu, e ʻeiū, nō te mea ʻua pārahi māua e tātahi i tōna ʻutuāfare. E, mai te peu ʻua ʻite ʻoutou i terā tumu, tē parauhia e tumu ʻatae, tō Rurutu. Mai te peu tē vai ra te mau Rurutu e faʻaroʻo mai ra ia tātou, nehenehe ʻoutou e haʻapāpū atoʻa i teie manaʻo, ā. Nā ʻō mai nei terā pāpā iāʻu, e pāpā, ʻite ʻoe, ʻeiū, tē ʻite ra ʻoe i teie tumu i mua ia tāua? E aha ʻoe, pāpā? Nā ʻō mai nei ʻōna, e tumu ʻatae teie tumu. ʻUa ʻite roa mātou ē, e tē tae mai ra te tohorā i roto i tō mātou moana, i roto i tō mātou taʻiroto. Nā teie noa tiare e faʻaʻite mai ia mātou ē, tē haere mai ra te tohorā. Nā teie ia tumu ʻatae. Tōna auraʻa, pauroa te mau Rurutu, i te fenua Rurutu, i ʻite rātou ē, ʻia ʻuʻa na te ʻatae, terā te tāpaʻo. Nō tātou i teie mahana, te tāpaʻo nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, teie ia tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Teie ia tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Te mau tāpaʻo atoʻa tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Tē parau ra Ietu, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻO reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te manaʻo tā e hinaʻaro ra nō tātou i ʻō nei. ʻUa hōroʻa faʻahou paʻi te Atua e hitu mahana faʻatāhinu i te tau o Noa. E hōroʻa atoʻa mai te Atua i terā mahana nō tātou. ʻIa ʻite rā ʻoe, i roto i terā mahana faʻatāhinu, teie ia tā tātou e ora nei i teie mahana, teie ia mau hora hopeʻa o tā tātou e ora nei i teie hora. Mau hora hopeʻa, mau hora faʻatāhinu anaʻe terā. Mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi i te Atua, tāpiri te Atua te ʻūputa o te aroha, ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e tā tātou ia ʻīrava hopeʻa tā e hinaʻaro ra e taiʻo nō tātou, tā te ʻApotarupo i te pene 22 e parau ra ē, taiʻo tātou i teie ʻīrava. ʻApotarupo i te pene 22. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, te ʻīrava 12. 11, te ʻīrava 12. Te taʻata parau-tiʻa ʻore ra, e vaiiho atu ʻia vai parau-tiʻa ʻore noa na. E te viʻiviʻi ra, e vaiiho noa atu ʻia viʻiviʻi noa na. E te taʻata parau-tiʻa ra, e vaiiho noa atu ʻia vai parau-tiʻa noa na. E te moʻa ra, ʻia vaiiho noa atu ʻia moʻa noa na. Inaha, tē haere vave atu nei au, e tei iāʻu nei tāʻu utuʻa, ʻia hōpoi atu nā te taʻata atoʻa tei au i tāna ra ʻohipa. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia tae i terā mahana, e ʻaita tātou e rave i te fānaʻo nō te haereraʻa i te Atua ra, e riro ia tātou mai terā mau taʻata ʻo tei piʻi ia Noa, e Noa, e Noa, e aroha mai ia mātou. ʻAita rā Noa nehenehe, nō te mea ʻua tāpiri te Atua te ʻūputa o teie manuā. ʻEiaha tātou e tīaʻi ʻia tāpiri te Atua i te ʻūputa o te oraraʻa o teie nei ao. Tē ora nei tātou i roto i te tau o te aroha, tei roto tātou i te mau miniti hopeʻa, te ʻore rā, te mau mahana hopeʻa o te hepetoma, tā tātou e parau ra ē, te hitu mahana i roto i te hepetoma, tē ora nei tātou i roto i te reira tau. Mai te peu ʻaita tātou e fāriʻi, haʻapaʻo maitaʻi, nā tātou noa hoʻi e vaiiho ra ia tātou i rāpae. Terā ia parau e disqualifier ia tātou. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine ē, nō te mea nō te aroha o te Atua, nō te maitaʻi o te Atua, nō te here o te Atua, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te pohe o te hōʻē taʻata. ʻUa hinaʻaro rā te Atua ʻia ora pāʻatoʻa tātou. Te parau ia tā tātou nō teie nei taime, tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie hora, nō te pūʻohuraʻa i te parau o te haʻapiʻiraʻa nō nā tāpaʻo tāʻati e hitu. ʻUa hope ia tā tātou tuatāpaparaʻa i niʻa iho i teie nei tumu parau. Tē hinaʻaro nei au e parau ia tātou ē, mau taime i mua nei, teie he mahana piti i mua nei, ʻaita tā tātou faʻanahoraʻa, nō te mea e reva atu tō ʻoutou tāvini nō te tahi tere o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia hoʻi mai au, e reira tātou e tuatāpapa ai te parau nō te tahi tumu parau faʻahiahia roa, ʻoia hoʻi, te parau ia nō nā pū e hitu, les sept trompettes prophétiques. Tē taʻa ra ia tātou, tā tātou ia tuatāpaparaʻa nō teie hepetoma i mua nei, tei mua atu ā tā tātou haʻapiʻiraʻa, e riro ia tātou, mai tāʻu e faʻahara roa ia tātou i teie hora, e tuatāpapa mai tātou i te parau nō nā pū e hitu, i roto i te parau tohu. tūʻatiʻati noa teie mau parau nō tātou i teie mahana. Nō reira, tē hinaʻaro nei māua Mauna e faʻatae ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha mahanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu Iesu Mesia. ʻIa maitaʻi tātou i roto i te toʻa o teie nei mahana, ʻia itoito tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Tē hinaʻaro nei māua Mauna e faʻatae atoʻa i te tahi pure taʻa ʻē, pure taʻa ʻē nō teie taeaʻe tō tātou Rodriguez Stoll, tei roto i te maʻi. Nō reira, tē hinaʻaro ra vau e tāparu ia tātou e faʻaroʻo mai nei i teie hora, mai te peu e nehenehe atoʻa ʻoutou e pure nō teie taeaʻe, taeaʻe mātauhia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e Rodriguez Stoll, i roto i tā ʻoutou mau pure, e ʻua ʻite au ē, teie mau taime i mua nei, e riro tātou i te tomo i roto i te hepetoma, hepetoma pureraʻa, te hepetoma pureraʻa, ananahi, tē vai ra ia te tahi pureraʻa hepetoma nā tātou i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa, pēneiaʻe e riro atoʻa tātou i te pure nō te tahi mau taeaʻe tō tātou. Terā ia, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻoaʻoa maitaʻi tātou i te fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi Nathalie Tiʻihiva, ʻoia, i te 16 nō Novema, tātou e fārerei ai, i roto ia te piti, te toru o te tuatāpaparaʻa o te parau a tō tātou Atua, ʻoia hoʻi, nā pū e hitu i roto i te parau tohu. Pure tātou i tō tātou Atua. Te Atua maitaʻi, te Fatu o teie parau mau, haʻamāuruuru mātou ia ʻoe, nō te mea ʻua nehenehe ʻoe e arataʻi maitaʻi ia mātou i roto i teie parau mau nā ʻoe e tō mātou Fatu. ʻOia hoʻi, te parau o te mūraʻa i roto i te raʻi, ʻoia hoʻi, terā ia ʻāfaraʻa o te hora, ʻo tē faʻaʻite ia mātou ē, tō ʻoe ia hereraʻa ia mātou. Mai te matahiti 1814 e tae mai i teie hora, ʻua ō mātou i roto i te mau hora iti hopeʻa o teie nei ao, o te ʻāʻamu o teie nei ao. Nā mua ʻoe e tāpiri e te ʻūputa o te aroha, tē piʻi mai nei ʻoe ia mātou e hoʻi mai, hoʻi mai i roto ia ʻoe, pārahi i roto ia ʻoe, nō te mea hoʻi ē, tē hoʻi mai ra tō mātou Fatu Iesu Mesia. Nō reira te Atua Iesu, ʻia pāpaʻihia tō mātou iʻoa i roto i tā ʻoe puta, terā puta ora, tā ʻoe nō mātou e tō mātou Fatu. ʻEiaha noa i te pāpaʻiraʻa, i roto rā i terā manaʻo ē, ʻia titirohia tō mātou iʻoa i te toto o te ʻArenio i roto i te puta ora nā ʻoe. Nō reira, te reira te tāpaʻo, tā ʻoe i tāpaʻo i tā ʻoe mau tamariʻi e tō mātou Fatu. Te Atua, teie hora tē hinaʻaro nei ā mātou e faʻahaʻehaʻa i tō mātou aro i mua ia ʻoe. Pure taʻa ʻē nō teie taeaʻe tō mātou, teie taeaʻe here tō mātou ia Rodrigue, i roto i teie maʻi tāna e faʻaruru nei. Nō ʻoe e taote ai, nō ʻoe te ʻite e te paʻari, e te mau rāveʻa atoʻa. ʻUa ʻite atoʻa rā mātou i te Atua e ʻōtiʻa atu te taʻata i roto i tōna paʻari, e i roto i tāna mau rāveʻa. Tō ʻoe rā, ʻaita e te Atua. Te vāhi tei ʻore e taeaʻe te taʻata e faʻatupu i tāna, te Atua, te reira te mea, nā ʻoe e faʻatupu i te temeio i roto i te parau o tōna oraraʻa. ʻIa mau ʻoe iāna i roto i terā rima parautiʻa, terā rima tā Isaia e parau tē mauhia ra i roto i tō ʻoe rima ra, e ʻore roa e ʻere i te ʻenemi. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i tōna hoa here, tā rāua fētiʻi tamariʻi atoʻa. Nō reira e tō mātou Atua, ʻeiaha noa nō Rodrigue anaʻe, nō te mau taʻata atoʻa, tei roto i te maʻi atoʻa e tō mātou Fatu, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe iāna. Tā mātou ia pure, i roto i te iʻoa here o tō mātou Fatu ʻo Iesu, tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.